Daniel a ngan 4 a hme 24 in a hme 27 tiang ka van rel lai. Maw siangpahrang, a sullam cu hihi a si: Siangpahrang ka bawipa cung i a tlung ding a chimtu hi Cungnung Bik Pathian a si. Minung bu sinin nang cu ṭhawl na si lai i saram sa sinah saram sa sinah na um lai. Cawtum bantukin ramsa na ei lai i Vandak nih thil cikcek in kum sarih chung aa tlak lai. Khi tikah nangmah nih Cungnung Bik cu minung pennak chungah khan bawi a si i cu pennak cu pek a duhmi hna sinah khan a pek ko ti na vun hngalh ruangmang te lai. Thinghmui cu vawlei chung i vawlei chung i a hram hna he khan khan hngat ta si hna seh, nganh ta si hna seh tiah vancungmi nih khan an ti. Cu a sullam cu hihi a si: Pathian nih vawlei cung hi a dihlak in a uk ta i ti na vun hngalh tikah nangmah cu siangpahrang na si ṭhan te lai. Cun Isaiah a ngan 40 a 25 sungkhu le pakhat in ka duh tuk i Sunday school pawl zong nih Bible acting ah ka rak riahter cang hna lah he. Pathian thiang cu ho he dah tahchunh khawh a si lai? Amah bantuk aho dah an um maw? Van khi zoh tuah u, na hmuhmi arfi khi aho nih dah a ser hna? Ralkapbu bantukin a hruaitu hna nih khin a ser hna. Zeizat an si kha a hngalh i an dihlak in an min in a auh hna. A ṭhawnnak cu a lianngan hringhran ko, pakhat hmanh an tlau bal lo. Israel a si kun ahcun zeicahdah Bawipa nih ka harnak hi a hngalh lo i ka caah hin thil a rem in a chiah lo tiah na zai. Na hngal lo maw, na thei lo maw? Bawipa cu zungzal dingmi Pathian a si i amah nih vawlei kha a ser dih. Zeitik hmanh ah a ba bal lo i a thazaang a tlawm bal lo. Ahohmanh nih a lungthin kha an hngal lo. A dermi le a bami kha thazaang a pek hna. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bangin an zuang lai. An tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a ti lai lo. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bible Bible ca ca thla kan cam hna. Bawipa zaangfahnak na ka himi te kan nan chuah te Bawipa Pa na fale minung hi lam hai ka ho a dingmi a fian ko ee Bawipa lawm te kha ka cam Atu zan caan i kei hi thawngṭha ka chim ah traffic council khi ka chim lengmang i tu zan caan i i ruah ding i ka ka chimmi Bible cang kha mah pawl khan si. I a tlangtar ka duhmi cu vei si. Kan biakmi kan Pathian hi zei bantuk Pathian dah a si? Zei zei bantuk Pathian dah a si? I zei bantuk in dah a cawlcangh? A tumaw tabau a tumaw zei a si timi khi voi chim ta ka duh. A te seih khin cu kan chim kho lai lo. Keimah le ka si khawh tawk te le Pathian nih ka pekmi te khan ka rak chim lai i kan biakmi Pathian hi phun thum in ka ṭhen. Pakhatnak cun sertu Pathian si. Van le vawlei a sertu hi amah a si. Genesis a ngan pakhat a hme pakhat ah van le vawlei hi a ser, ceunak muihnak a ser i Thiang Thlarau ṭhawnnak kha tizung kha a chuak i sertu Pathian hi sertu hi Pathian a si i minung sertu zong hi amah a si. I hika zong vawlei pumpi zeizong vialte hi Pathian nih a ser timi kan theih. Cun pahnihnak ah Pathian hi dawtu Pathian a si. I dawtnak a ngeimi Pathian, velngeihnak a ngeimi Pathian timi hi kan hngalh. I mahal ma hi tampi vun chim ka duhmi cu Pathian hi dawtnak a ngei tukmi Pathian a si kan ti. Cheukhat nih cun Pathian dawtnak hi always tongsan kan hman tikhan an ti tawn. Cheukhat nih cun Pathian cu a vel a ngan tuk caah kanmah nih a sual kan timi zong hi amah caah cun a kan ngaihthiam ko tikhan si tawn. I Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti cun Johan chungah um ko kha. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah Fapa ngeihchun te kha kan pek. Cucaah amah a zummi paoh cu thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti bantuk khan. A fapa kha a kan pek cang tikah mah a fapa hi zeitluk in dah hei sian ve hnga lo ti ka hung tuak lo ti. Pathian nih hin a kan dawt tuk. A kan dawt tuknak hi mah Gospel voi pali chung khan a ṭial hi a rak ratnak kong mu a temhinnak kong hi Jesuh Khrih nih a hei kan dawtnak hi vailamtah cung an tah i a hei kai lai i khi thong in voikhat an hei tuk ni khi kei cu ka ruat cu Ningzah lak in mi hi ya atu cun ya ning ka ningzah ti lai. Zei ruangah ti cun mah ka ningzah nak ka ningzah cu pei Pathian nih ka li tlang te a kal pah cun pei phung an tuk mi kha ka ningzah nak ca a si. Ka ngaihchia zei ruang ka ngaihchiat ti lai phung an tuk mi kha keimah caah pei phung an tuk cang cu. Zei ruang dah ka ai ngei ti lai keimah ca pei Pathian phung tuk cang cu. Kha zei ruang dah ka ṭih ti lai keimah zungzal nunnak ding caah vailam cungah a thi cang. Mah tikah cun kannih nih kannih a kan dawt tuk dan hi kan theih dih. I kan a cheukhat minung a cheukhat zumtu nih hin Pathian hi dawtu Pathian, sertu Pathian ti tiang lawng kan va theih, kan va theih tawn, kan va ruah tawn. I sertu taktak a va si khi kan va tuak ma tuak lo zong kan thei lo. Dawtu taktak a si ma si lo zong khi kan va hngal lo. Zeitluk in dah dawtnak he a khatmi Pathian si ti si ahcun amah kanmah nih ṭhatnak tuah hau lo tein amah kan va zumh ruang te ah khin fa sinak co a kan pek. Man khoika dah khoika dah lang ti ahcun vailamtah tuan tah lak nan. Ṭhatnak pakhat hmanh a tuah bal lomi mifir hna pahnih kha vailamtah cungah an tah ṭi hna. An tah ṭi hna i kehlei pa kha a au tuk. Pathian ka si na ti lo ma kan kan khamh hen kan khamh hen tiah au. Orhlei pa nih orhlei pa kha sual ve ko natein zeitin te na ṭih lo ma Bawipa si hi zei ruangah dah na ti a ti. Mah khakha bia Jesuh hi pa hi Jesuh a si tiah mifir pa nih vailam an tah buin a zumh ruang khan Jesuh nih vancung kan i tong lai ti. Ṭhatnak pakhat hmanh um lo a zumhnak te. Mah ca cun Pathian nih a kan dawtnak hi a ṭha tuk, a tling tuk. Kan zumhnak ruang te khi si. Na ṭhat tuk ruangah, na fel tuk ruangah Pathian nih a kan tlanh lo timi kha tuzaan nih chim ka duh. Nihin ni ah ka ṭha tuk aa timi hi kaan hau kan um lo. Bible ca tam bik ṭial hi Paul si men le ka ruah i Paul hi Paul hi Pathian hmaiah ka ding bak ko, ka fel bak ko tiah na dir ngam lo ma cu ka hal hna cu ka dir ngam lo cu bak lo. Zei ruangah minung cu sual ci kan si tikah kan thiang kho lo kan fiang tuk. Mah ca cun nihin ni ah zei ruangah dah Pathian hmaiah a cu ruangah cun a cu ruang cun ti khi a um rih hnga. Na zumh na zumh ahcun na kai lai a dih cang ko. Natein zei ruangah dah nihin ni ah thianghlim nun timi hi zei ruang dah an aupi ti cun hmasa bik ah kan pum kan taksa ngandamnak ding caah pakhat zong si. A pahnihnak ah kan pawngkam hna tluk tluk lonak ca si, vanram kainak si bak lo timi kha nihin ah fehter ka duh. Na, na nun thianghlim ruangah lungua vanram na kai lai lo i na fel ruang le naa pum zungzal ruang le Pathian bia na chim ruang zungzal ruangah vanram na kai lai lo. Zei ruang dah na kai lai ti cu mifir pa bantuk vailam an tah mi pa bantukin Pathian kha na cohlan lo lawngah Pathian sin na kal lai. Ima kha Pathian nih a kan dawtnak hi si. Kanmah tuahsernak pakhat a um lo ti a kan dawtnak hi si. Mah ka zawn hin vun chim ṭhan ka duhmi cu mah ka zawn he pehtlai in Pathian a kan dawtnak kha pehtlai in vun rel chih ka duhmi cu ka hnu ka ka uar tuk Abraham kong kha Pathian nih Abraham nih Pathian a zumhmi cu a zumhnak ruangah cun Pathian nih miding ah a cohlan. A zumhnak ruang khan miding ah a cohlan ko. Bible ca va rel law Abraham hi a thianhlim tuk ruangah Pathian nih cohlan a zumhnak ruang te ah Pathian nih cohlan timi ruang te si. Mah caah cun nihin ni ah hin Pathian nih zumh a kan fial. Zumh a kan fial i va tuah le khi a kan fial lo. Na zumh hnu ahcun na thinlung a raang khawh mah lai. Mah te kha vun hrilhfiah chih ka duh. Ka vun peh ta rih lai. Cucaah cun Abraham tefa taktak cu zumhnak a ngeimi kha an si ti hi nan hngalh awk a si ti. Pathian nih Jentail mi cu zumhnak thawngin amah he a remter hna lai ti kha Cathiang nih a rak chim chung cang ti. Mah caah cun zumhnak kannih pawl nih kan tuah khawhmi cu Pathian zumhnak te lawng he khan Pathian he aa tong khomi kan si. I hika zawn ah Pathian a kan dawtnak khan kha vun si seh law, i tuzaan caan i chim ka duh bikmi cu mah Nebuchadnezzar siangpahrang pa kong hi si. Amah hi Pathian nih thluachuah a pek i peng tik a ukmi si siangpahrang a si. Natein Mang a manh tikah a mang cu nan theih dih ko lai, nan khan ni zong mang cu mu. Nan theih dih ko lai lo. Mah khakha mang rak ka leh piak u ti tik hna ah hohmanh nan let kho lo. Mah mang let khotu cu Daniel lawng um. Daniel nih a leh tikah a khuaruah a har tuk. A chimh tikah khan siangpahrang pa nih khan ka mang nih hin na khua an harter tuk ma ti. Mu siangpahrang pa cu ka lai kan mu ma hihi na manhmi mang hi nang na sin ah tla hlah selaw na huat tukmi na hawi cung khin va tla selaw ka duh ee a ti. Zei ruangah ti cun Nebuchadnezzar siangpahrang cu atu lio Obama khi si lai cu. Atu kanmah chan ah cun mu Obama khi si lai cu. Obama khi hei si lai Daniel hi prophet pakhat hei si lai cu mang pakhat mu. Atu bantuk kan chan hi hun tuak law. Obama nih mang ka man selaw kha ka mang ka le piak tuah u vun ti seh prophet nih vun let seh law. Kum sarih chung nangmah cu saram sinah na kal lai tiah let selaw kan zum kho ma. Atu kan zum bak lo cu mah bantuk kan chan lio te bantuk in dakaw Daniel nih cun mah bang cu a theih cu. Kha a vun leh tikah cun a vun leh tikah cun zeitin a ti? Nang cu minung sinin thawl na si lai an ti. Siangpahrang simi kha minung sinin thawl na si lai i ramsa cungah na um lai i vantak nih an tlak lai i na kuttin a kuttin zong sau lai ti si cu mu a sam nih leh zong sau lai ti si. Kum sarih chung hram nih a ei nih ei si lo a ṭam nih a ṭam lai ti si. Kum sarih chung siangpahrang ṭuanmi nih kum sarih chung a sak a ṭam hram a ṭamtertu kha a fian a si. Zei ruangah tangah rak rel la mu. Mah mang a leh dih hnu a hme kulh 30 ah khan Nebuchadnezzar nih zeitin te mah hihi a liannganmi Babylon keimah nih keimah nih siangpahrang umnak caah keimah ṭhawnnak a nganmi le keimah upatnak langhternak caah ka sermi a si lo maw tiah a au te. Porhlawt bang a au te. A au te. Cuticun a chim lio ahcun vancung in aw pakhat a rung i, Maw siangpahrang Nebuchadnezzar, ka bia hi ngai tuah, na pennak cu chuh a si cang. Pathian nih a za ti cu a kan chuh. Ahohmanh hi a kan thleidang lo. Mi sifak zong hi Pathian a zummi paohpaoh mu. Pathian a zummi paohpaoh hi Pathian hi sertu Pathian si, dawtu Pathian si, chimhringtu Pathian si ti hi hal hna usih ti ka duh nak. Nihin ni ah ti Pathian nih a kan chimhrin taktak si cu ahohmanh nih kan celh kho lo. Celh awk si bak lo. Kum sarih chung hramhram cu minung sawsawh men nih an celh lo cu anih cu siangpahrang si cu atu bantuk Obama khi si cu. Obama nih kum sarih chung hramh cu ṭam si lo hang nih kan zumh hna si lo ma. Minung sinak zong nih khan khawh si lo. Natein Nebuchadnezzar cu hramh a ṭam cu zei ruangah aa porhlawt cu. Nihin ni ah kan thinlung hmu dihtu Pathian si, kan ruahnak thei dihtu Pathian si. Zumtu mi hna nih kan i ralrin bik mi cu kan thinlung si. Ka thinlung hi a hmaan ko rua tiah ruah cuahmah lio ah Pathian nih tuh ahcun na thinlung kha a tum chuk kho men. Mah caah cun nifatin te sungtupa Bible ca ka uar ko. Rel ka rel ka vun zoh cu ah mah Bible ca ka uar ko te khan kai chiah men ko. Ka vun rel ṭhan. Mah cu ka hmuh ṭhan ya. Mah Bible cacang lawng te cu te khan ka ti. A hnu ah khan a lak sung bik a mel i rak ṭial a rak i chiahmi sai timi ṭial khawhmi kan tuahmi khi aw mah kha rak si kha ka theih i ah an lut in chia tuah lan ka ti. An lut cun ka chia la te nanmah cun ka chim ko la la. A rel in ka rel la. Salm 27 si ka uar taktak ma kha. Pathian nih kei zong a cawnpiak rua tiah kaa ruahmi si. Mah ka vun hmuh bak a lau in ka lau cu. Cun ka thinlung thawng kan tuan bak kha maw. Ka vun rel ta. Bawipa cu thil pakhat ka hal, ka duhmi cu pakhat lawnglawng a si ko. Cucu ka nun chung vialte Bawipa inn chung i um le a ṭhatnak kha ka ruahhar in zoh le amah kha lam ka hruai tuah tiin hal cu a si. Pathian min thangṭhat ko seh. Nihin ni kan halmi cu zei bantuk dah si cio hnga ti khi in hal cio hna usih. Nihin ni ah David siangpahrang pa nih cun ka halmi thil cu pakhat lawng si te. Mah ka halmi pakhat cu Pathian kha nihin ni hin ti kan ka pheh lo a caan caan cu Pathian ṭhatnak ka hmuh lo cang ko cu. Pathian a ṭha a ṭha kan ti ko nain ka thinlung taktak in ka khansa lo caan a tam tuk. Mah tikah mah Baibal cacang ka rel khoi ziah Salm caṭialtu pa cu a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le amah kha lam ka hruai tiah tiin pei a hal cu. Salm caṭialtu pa David zong hi minung rak si tikah a rak thei ve lo kanmah bantukin mu a ṭhatnak rak hal dih ve lo caah pei poi Bawipa cu thil pakhat lawng ka hal i amah hi zeitindah a ṭhat lai a ṭhatnak hi ka hmuh khawh lai tiah ka hal ka pei ti cu zei ruang dah Pathian a ṭhatnak hi kan hmuh khawh nak hnga ding ziah ka hal mah Bible ca kha uar tuk ah lut ka chiat Malai he lai he ka chiah Kawl he ka chiah ve cu ka thinlung ah a tuk ka ti lai cu nihin ni ah thil kan hal lengmang mi nak in zei ruang ah dah Pathian hi kan hal ko hnga timi cu ka ruat. Mah cu bum ko selaw nihin ni ah Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu Pathian nih thluachuah tampi rak pek ko nain keimah nih mah Babylon hi ka sakmi si ka tuahmi si keimah cu bawi pei ka si cu tiah a vun ti tik khan Pathian nih aw mah ka fapa hi a ka philh cang ti theih tikah a chimh a chimhhrin nain tein a nunnak kha a zuah. Kum sarih chung cu a Pathian nih cun hrem. Nihin ni zumtu kan nunnak ah mi cungah dawtnak kan ngei tuk ti kan ruah lio caan ah kan kan rak ngeih lo tuk zong khi si ko la. Paul nih ka ṭhawng tuk ka ti caan ah hin Pathian hmai ka der tuk a si e ti. Ka der tuk ka ti caan ka ṭhawn tuk si e ti. Kha bantuk khan te zumtu mi kan nunnak hi biatak te khin i check kan hau cu. Zei ka ti lah, caan ka tuah a za ko, mi si a za ko, thla ka cam a za ko, mi ka bei a za ko si lo cu nihin ni ah teinak a hmu taktak mi cu a mi bak an si. Siabawi nih a chimmi pakhat ka hrilh khawh lomi cu a khukim he pei ummi lawng nih pei thluachuah co ti si. A ti duhnak cu an khuk nih bil tuk i thla an cam tuk caah thluachuah an hmu timi kha a chim duh. Nihin ni ah thla na cam lo cun cam ko sawh ti zong kha kaa sawm hna. Keimah zong thla ka cam lo nain kaan hi a hnek bak in kaan hi. Ka fuam bak lo ka cam hi ka cam pah ka hna bak ka ngu. Wa cun ka ngut i ka vun cam cun amen ka it ko. Natein khan thlacam kha rian a ching sin kan i hau. Mah lo cun Bible ca lawng rel i ti thlacam lo ahcun kan nunnak ah Pathian nih rian ṭuan lo. Daniel te hna, Paul te hna hi thawngṭha an rak chim, Pathian rian an rak ṭuan ahhin thla an rak cam tuk. Bible ca lawng rel lo, thla a hram an rak cam tuk. Mah caah Pathian biathli tampi an ngen. Mah caah kan u yung ci tu ti ahcun anmah ko hi bochan cu si peng ko. Mah ti khan ka ti duhmi cu nihin ni ah kha bantuk Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih cun mi ṭha tuk ka si, keimah hi mi vialte a zoh dihtu ka si, keimah hi mi vialte a cawnpiaktu siangpahrang ka si a rak i ruah ko na tein Pathian nih nangmah cu kan duh lo a ti kum sarih chung mi minung sin a ṭhawl. A ṭhawl tikah kaa hi na ti 23 chung khan cu caan hrimhrim ah cun hi bia ceihnak cu Nebuchadnezzar cungah cun a tlung. Minung bu chung khan ṭhawl a si i cawtum bantuk khan ram kha a ei. A pum cu vandap nih cun citcet in a tlak i a sam cu meheh hmul bantukin a sau i a tin cu mupi bantukin an zun te. Mah ca cun Pathian hmai hin toidor tein um hna usih ti kan sawm hna. A caan caan cun toidor hi a har bik si. Mi hmai i toidor le mi rak ka ngaithiam ti tuk har mi um lo. Natein mah kha kan tuah khawh i a pin lei khin na theih khawh lomi a hmuh zong na hmuh khawh lomi lawmhnak hi na thinlung a ra le mah kha na khansa khawh le na khansa bal ma ka thei lo ka khansa bal. Chet ka sum chih kan i sum chihmi kan teimi kha kan i lawmhnak kha a ngan tukmi lawmhnak zei bantuk lawmhnak nih a tei kho. Mah te khan Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu kum sarih chung hram a va ṭam tikah zeitindah a ruah ṭhan tiah cun ka hin caan tinhmi cu a tlin dih tikah keimah Nebuchadnezzar nih van lei khi ka vun zoh i ka lungthin kil ah khin ka kir ṭhan te. Cungnung bik cu ka conglawmh i zungzal hmunmi Pathian cu ka forh i ka thangṭhat. Bawi a sinak cu a dong bal lo i a uknak cu chan vialte tiang in a hmun. Vawlei cung i a ummi vialte hna cu zeihmanh ah rel awk tlak an rak si lo, an si lo i van ralkapbu hna cu a dotdot in a tuah hna. Amah cu ahohmanh nih an tlai kho lo i a tuahmi kha zeidah a si tiah ahohmanh nih an hngal kho lo. Ka lungthin kil i ka hun kir ṭhan tikah khan ka bawi, ka bawinak le ka sunparnak le ka pennak, ka lianngannak kha pek ṭhan ka hung si. Ka tlangpi hna le ka bawi hna nih khan ka bia kha an duh. Ka pennak kha fehter a si i ka ṭhawnnak cu tampi in a karh. Atu cu keimah Nebuchadnezzar nih vancung siangpahrang cu ka thangṭhat, ka hlorh i ka conglawmh, zeicahtiah a tuahmi vialte cu amah a hmaan dih i a lam vialte cu a ding dih. Aa porhlawmi paoh cu tangah ṭhum ko hna. Kaa porhlaw timi hi na ka na minung nih maw na chim bal lo. Na tuahsernak lang khawh ma. Na tuahsernak lang khawh ma. Pathian nih mi sifak na si zong an thei lo. Na zumh cang hnu Pathian thinlung ah a ummi na si cang hnu cun aan cawnpiak te lai. A kan cawnpiak te lai. A kan cawnpiak hi kan celh te lai lo. Kan celh lo sual sin kan thlarau kha tangah tla chin te lai. Mah kha bantuk Pathian cawnpiaknak a rat ahcun zeidah zeidah a herh bik ti cu thlacam hau. Bawipa ka ngaithiam ko, kaa theih lomi ka sualnak rak ka ngaithiam ko ti lawng kha um cang. Zeihmanh um ti lo. Pathian cu zeiti kha Baibal cu keimah caah alhmi Pathian ka si. A thinhun cang cun zei bantuk hmanh nih tei khawh si lo. Mah caah cun nihin ni ah a zei bantuk ngakchia kan si zongah upa ti kan si zongah ho paoh hi Pathian kan zumh cang cu ṭuanvo kan ngei. Teidor kan hau. Kan i teidor khawh lo zongah kan i zuam a hau. Macun Pathian hmai ah zei ka ti lai? Kanmah nih kan dingfel ko rua te kan chim len mi zong kan ding kho kan dingfel kho lo men mah zong kha Pathian sin ap lengmang hau. Minung sinin aw Bawipa kei cu ma cu pei ka si ko cu ti kan i timi zong cu Pathian hmai ah cun a va si kho lo men ko. Cucaah cun nihin ni ah Nebuchadnezzar nunnak hi a tling tukmi nunnak si caah tuzaan a rami vialte nih hi nunnak hi i lak hna u sih law Pathian hi siangpahrang hmanh a ṭih siangpahrang hmanh hi hna a hnia lomi si nan nan ni te kan ni te cu cu hnia ding mi hna um lo ram uktu zong an si lo caah cun chim khi an tu cu 1 2 3 an ti colh le ani khi cu ram uktu tal va si aw a ram mi pawl hi va ruah ko tal va um rih mah tikah khan kan ni khi cu ralring tein hau si law Pathian sunparnak ti hi tuah khawh i zuam hna usih law teidor nun hi cawng hna usih i zuam hna usih law Pathian sunparnak kawl ko hna usih porhlawtnak ruamkainak vialte chia hna usih law timi kha ca na vun chimnak ka duh i kan zapi cungah Pathian nih chuahnak kan pek piak ko seh.